Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kolejny dzień wielkopostnych zamyśleń. Dzisiaj przeżywamy niedzielę Letare, niedzielę radości. Chcemy cieszyć się z tego, że połowa Wielkiego Postu za nami. Chcemy cieszyć się Słowem Bożym, które Bóg nam daje i chcemy odkrywać, że Bóg patrzy w nasze serce. Widzi inaczej niż człowiek. A my jak patrzymy? Co widzimy? Na czym skupiamy nasz wzrok? Może trzeba by podnieść głowę nad telefonu, może trzeba by wyłączyć telewizor i popatrzeć, zobaczyć drugiego człowieka, zobaczyć piękno stworzenia, zobaczyć to wszystko, co nas otacza. Czy dzisiaj jestem w stanie popatrzeć na świat inaczej i cieszyć się z tego wszystkiego, co mam i dziękować Panu Bogu. Szczęść Boże.